Halo, selamat datang di video perkenalan produk Bittler Waste Incinerator BWI 500. BWI 500 adalah mesin insinerator dengan sistem double chamber yang dirancang untuk memusnahkan berbagai jenis limbah, terutama limbah medis dan limbah berbahaya, secara aman, efisien, dan ramah lingkungan. Dengan kapasitas pembakaran hingga 500 kg per proses, mesin ini mampu mengolah limbah dalam jumlah besar dengan hasil pembakaran yang sempurna dan sisa abu kurang dari 3%. Strukturnya yang kompak membuat BWI 500 tidak membutuhkan ruang instalasi yang luas, namun tetap memberikan performa tinggi dalam setiap siklus pembakaran. Spesifikasi unit insinerator BWI 500 dirancang untuk memenuhi kebutuhan pengolahan limbah secara aman, efisien, dan andal. Unit ini memiliki dimensi mesin 3100 dikali 2200 dikali 4850 mm dengan desain yang kokoh dan stabil. Mulut pemasukan limbah berukuran 1080 dikali 1280 mm memudahkan proses pengisian limbah ke dalam ruang bakar. Sistem pembuangan gas buang didukung cerobong dengan diameter luar 460 mm untuk memastikan aliran gas hasil pembakaran berjalan optimal. Proses pembakaran ditunjang oleh air blower berdaya 0,55 kW serta burner tahap pertama berdaya 0,25 kW dan burner tahap kedua 0,37 kW yang bekerja menjaga kestabilan suhu pembakaran. Konsumsi bahan bakar minyak sekitar 14,89 kg per jam dengan sistem tegangan listrik yang dapat disesuaikan sesuai kebutuhan pengguna. Dengan bobot unit sekitar 18.000 kg, BWI 500 dibangun dengan konstruksi yang kuat dan tahan lama, menjadikannya solusi insinerator yang andal untuk penggunaan jangka panjang. Berikut gambaran simulasi kerja unit mesin insinerator dengan instalasi lengkap. Insinerator limbah medis ini dirancang dengan efisiensi pembakaran tinggi dan telah memenuhi standar internasional dalam pengolahan gas buang. Pada tahap pertama, mesin pengumpan otomatis memasukkan limbah medis ke dalam tungku pembakaran. Saat volume limbah mencapai 80%, pintu tungku harus ditutup sebelum burner dinyalakan. 2 unit pompa air mengalirkan air ke tangki penampung untuk mengontrol air limpasan selama proses berlangsung. Secara bersamaan, mesin pembakaran dan blower udara di ruang pembakaran utama mulai beroperasi. Suhu di dalam tungku meningkat secara bertahap. Kipas hisap gas buang mulai bekerja pada kecepatan rendah. Ketika suhu mencapai 400 derajat Celcius dan tekanan udara di ruang pembakaran pertama mencapai -0,5, mesin pembakaran burner menyala dan mulai membakar limbah. Suhu kemudian naik dengan cepat. Saat mencapai 850 derajat Celcius, ruang pembakaran pertama berhenti bekerja secara otomatis dan limbah memasuki tahap gasifikasi normal serta pembakaran suhu tinggi. Gas buang bersuhu tinggi dialirkan ke ruang pembakaran sekunder. Di sini suhu mencapai 1100 derajat Celcius dan asap ditahan selama lebih dari 2 detik, sehingga bakteri dan logam berat dapat dimusnahkan secara efektif. Setelah pembakaran sempurna, gas buang bersuhu tinggi dialirkan ke menara pendingin. Melalui sistem semprot, suhu gas diturunkan hingga sekitar 200 derajat Celcius. Zat berbahaya seperti dioksin dan senyawa beracun lainnya dihilangkan secara cepat. Gas buang kemudian dialirkan ke menara isian, di mana gas dan cairan tercampur secara optimal. Selanjutnya, gas bersuhu rendah yang masih mengandung air dialirkan ke pemisah debu dan air. Dengan gaya sentrifugal, air dipisahkan dari gas dengan tingkat dehidrasi lebih dari 98%. Air yang terpisah dikembalikan ke tangki untuk digunakan kembali. Pada tahap akhir, gas buang kering memasuki dust collector tipe kantong. Dengan bantuan kipas hisap, gas melewati filter khusus dan dilepaskan ke udara sesuai standar emisi lingkungan.
Unit ini dilengkapi dengan garansi 1 tahun untuk sistem mekanikal dan 1 tahun untuk sistem elektrikal sebagai jaminan kualitas dan keandalan produk. PT Indotara Persada telah dipercaya oleh berbagai klien dengan rekam jejak proyek yang sukses di berbagai sektor industri. Perusahaan juga didukung oleh sertifikat perusahaan serta standar operasional manajemen dan keamanan yang telah teruji. Berbagai penghargaan perusahaan menjadi bukti komitmen kami dalam menghadirkan solusi terbaik bagi pelanggan. PT Indotara Persada memiliki jaringan cabang di berbagai wilayah untuk memastikan layanan yang cepat dan responsif. Apabila Anda berminat dengan unit ini atau membutuhkan informasi lebih lanjut, silakan hubungi kontak sales kami yang tertera di bawah ini. Terima kasih.